shiga hkam jat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning June lai praw 8, lamu kap shata, jahtum ta shata 7, 4 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hprawm Ai kawn hti shana sa wa na re. Marang laju lai htu sawng ai majaw, sadung hte kampai chyi lapran lajawng mare grai n du shi ai shara gaw, June lai praw 7 ya jahpawt hkying 7 ten, lam gyi ru hten mat ai nga mare salang ni shana wa ai kawn na chye lu ai. Lam maw kaba gyi hten mat ai majaw, mung sha ni ya ten hkrun lam hkawm ai hpe gan jahkring chyawn ra ai re. Ndai lam maw kaba gaw, Waimaw, Sadung, Kampai chyi ginra ni hpe machut da ai lam re nga salang kaba ya na zawn tsun ai re. Sadung kaw na Kampai chyi dai mung ra lajawng mare nga, lajawng mare dai n du shi yang gaw, gyi pat mat nga ai rai nga, marang nau htu kaba majaw, dai lam lu hku na mung hka bai pru rai na, gyi ru mat ai lam nga ai. Marang htu sawng nna, mawjaw lam kaba la-u hku hka lui agre wa ai majaw, grau nna gyi hten ai lam sawng mat ai re. Hten mat sai lam kaba hpe bai htu gram na masing mung lit nga ai komiti salang ni kawn hkyen shajin nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Sit Commission ni gaw Jinghpaw mung ginra shara shagu de hpyen man hpaw nna shamu shamawt ai lam jing-yang galaw nga ai re. Ya aten masat langai dap ba kaja, Lungsha Yang mare kaw du nga ai Sit Commission hpyen hpung ni gaw shana yup tung aten ni hta mare kata, mare shinggan hkan kawan hkawm ai lam jing-yang nga ai re hpe na chye lu ai. Putau, Hkawnglangpu ginra ni hta mung Pyithu Sit ni gaw mung sha ni hpe saw kahkyin la nna shawng lam hpyen man shara ni de kun rai kun sa shangun ai lam ni galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Masat lahkawng dap ba kaja, masat 11 dap dung ginra kata hta Meng Se Tan Pyithu Sit hpyen hpung ni shamu shamawt lam galaw nga ai hte, ake pus hparaw sa lam njang hka shagit ni hta mung, palik n-gun kru daram hpe shara mi hta masum hpra shara jahkrat nga ai lam na chye lu ai. Machut nna, Htiwin Lawk hte Chara Pati lam mazup hta mung Sit Commission hte Pyithu Sit pawng hpawng ni n-gun hkun grup yin gaw lai wa lai sa mung sha ni hpe sawk jep ai lam nga ai re. Masat 43 dap nawng dap dung ginra kaja, Kawngra mare kaw shara jahkrat nga ai Hkamaya 353 dap kaja na hpyen hpung ni lagaw lam hte shamu shamawt lam galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Masat 3 dap ba kaja hta gaw, ndai laman gasat gala majan byin ai lam grai n nga ai rai tim, Sit Commission hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja nga ding yang re. Machut nna masat 7 dap ba hta Shinghkung mare kaw Pyithu Sit n-gun hkun grup yin du nga ai hte, sha kadi maga de shamu shamawt jat bang na masa nga ai lam sagawn chye lu ai. Masat 8 dap ba kaja hta mung ya aten SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni hte Sit Commission ni Injin Kung mare hkan shamu shamawt shara la nga ai lam galaw nga ai hte, hkawm sa hkawm wa lam mazup ni hta mung hpyen n-gun garan nna, sin hkap lam galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Masat 9 dap ba kaja, masat 6 dap dung ginra, Lawng Hkang Si rung dingsa kaw shara jahkrat na nga ai Sit Commission hpyen hpung ni, Shit Yang mare lawk masum na, salang Ali a dum nta kaw gumhpraw lap sen hkun damya mya la kau ya ai lam galaw ai hte, mashi kahtawng lawk, lam numpraw ni hkan mung sin hkap nhtawm, lai wa lai sa mung sha ni hpe laja lana sawk jep ai lam galaw nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Masat 11 dap ba, masat 12 dap dung, Shwigu ginwang kaja, Lambraw Yang mare kaw, June lai praw 7 ya jahpawt, hkying 9 AM ten hta, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte, Sit Commission dap ni gasat gala majan byin ai lam na chye lu ai. Shwigu muklum kata dap dung ai, Hkalaya 56, Hkamaya 602 hte, Tatma 808 kata na, Hkamaya 378, 416 pawng hpawng hpyen hpung ni gaw, Lambraw Yang mare, Nga Lan Sung, Lu-u, Shwi Jep Hpa, Hpungki jawng makau mayan de, hpyen n-gun 40 ram hte, htu shatut lung wa ai majaw, KIA pawng hpawng hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat poi byin wa ai re lam, shawng lam lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai. Shwigwi ginra kata de KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte Sit Kawmashin hpyen hpung ni shani shagu laknak kaji kaba darung ni hte gasat gala majan byin ai gaw shata mi jan nga sai lam, shi sawk nmau shi shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw a 2026-2027 gumhpraw shaning, Bajet Sheet, Sanglang Hpawng hte Hkawnkang Hkanse Manu masat bawngban bawng hpe Julai praw 8 ya shani, Loi Je mare ginwang ginjaw sutgan dap rung kaw galaw ai lam nga sai. Du sa wa ai nawku hpung woi sara kaba ni kaw nna shawng nnan, zuphpawng a matu akyu hpyi ya ai lam galaw ngut ai hpang, Bajet Sheet sanglang ai lam hte Hkawnkang Hkanse Manu masat bawngban ai lam ni hpe galaw ai re lam chye lu ai. Ginwang ginjaw kata mungdan asuya a shang gumhpraw hpe masat ai tara policy hte maren tengman ai hte Hkawnkang Hkanse hpe hta shagyin la lu na matu hte magam bungli galaw ai hta grau nna masan sa na matu jaw ang ai mahkrun masa hte hkrak gumhpraw hpe jai lang lu na matu ndai zuphpawng galaw ai lam re nga nna mung, zuphpawng hta Sinpraw ginwang ginjaw ningtau sutgan dap du salang kaba Sabaw Tutu tsun ai re. Hpawng lamang hta Sinpraw ginwang ginjaw sutgan dap du hte rau ginwang ginjaw amu madu, dinggring komiti salang ni, magam dap makan dap de na lit nga ai salang ni, ginwang daw de na up hkang du, sutgan dap du, gumhpraw dum du ni, gumhpraw jereng du ni, amyu shayi hpung ni hte nawku hpung woi sara kaba ni sa du shang lawm nna angwi apyaw galaw ngut kre la lu sai lam, shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga.